tani tini ni bisingono tabuk sarik ni paston bisingono norok tangi naik kengkeno mana nengah. Kapan Tripura takho Tripura khorang nai tona joto ani khagale takho tona langsago ang tongo Lila Krishna Tripura no saiman khna sara Tripura joto saimanjak thangnai 20 tarik August 20 tarigot sini takho kra Birmoni Tripura langmat arimani wati nobar ba hakwa bai phiaba tini bai 20 tarik September 20 tarik ongoi tongo prai 30 din haikaka tangkhana bini mangka thimayako obone haikeno tini Orbo Press Club ni bro joto kok sungai rok sai tamani bisinte tini haste hapani sarkar borogo oba hakeno subaso kini bisinte bini mangka thinai trulai tongo haifano tini sojarate bini mangka thimani ako oba hakeno tini waifa amjani takuti bukusong biskang ongso yawoi oklo ongso yagre biskango phai agogoi tini bini mangka thina nai tongo obo hakeno tini bo nogoi mangkhna kemrame yak sapulubi obo hakeno tini tini waifa amchani takote bukuso tini haina hai bini 20 tarik September 20 tarik ni salbo obo hakeno tini takokra birmoni Tripura ni mangka thinai tongkha tongko obo hake tini nogoi mangkhna Ordimano hanai tini waifa amchani lokoro tini haina hai bini mangka thini nailai tongo obo hakeno norok boroni bisinte khnai manai krangai tongdi Tripura khorangbai Nia de 19 ni khorono oke Baba Goria bosaman pa Baba Goria samani ko none bro hak ora hatayu trika hakong trika engka titra kaisa tongo ora bukha ko gabo tongo ora nai nai jengke jungkini phai nai thumani ora kamo tu salai tonglai nai turbai tonglai bine jete bos samane bos sating gabo chung na thambai nai chung tabana taikolai tongo nai thumani bago tambai ba taso jarate mama kha maya ko tok satara nai tunare taikolai tonglai ko ni sinema ani sinema klai kairam parane purno mohan tripura